¿Qué? No, no, el río se va de acá. Las olitas por el viento parece, pero no. Mirá. Oh, it's just so nice and cool. Oh, yeah. I think this wasp has chewed off like half of this moth's wing or something.
Twice the size of you. I need Sí, pues. Yo vengo ahí, pero tiene puerta por ambos lados, entonces ha estado como atravesado aquí, acá. Era poco los tomates. Pero si esos son buenos, ¿no? Yo le lo usted por No llega viejo porque se tira en picada y se asesina. No llega viejo, se mata. Así es. The marmol. It's incredible.